Аԥсы ҭоуп амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиа. Мышқәак раԥхьа иаартын Пушкин имҩаду аҿы шықәсык иалагӡаны еиҭашьақәыргылаз ахыбра ҿыц. Иҳәатәуп, ари аамҭа кьаҿ иалагӡаны ас еиԥш амҽхак ҭбаалатәи ацәыргақәҵатә зал ҿыц аартра шалыршахаз Урыстәыла Афедерациа иҟанаҵаз афинанстә цхыраарала. Асахьаҭыхратә галереиа аҩныҵҟа ауадақәа лашоуп, иҭбаауп, зегьы еиқәыршәоуп иахәҭоу лашарала. Иахьа Аԥсны жәлар зегьы рзыҳәаны хҭыс дуӡӡоуп. Ари агалереиа, асахьаҭыхратә агалереиа аартра мацара акәым, ацәыргақәҵа аартра мацара акәым, иахьатәи амш аԥсуа флаги агерби анрыдыркылаз амшоуп. Аԥсуа жәлар зегьы ҳзыҳәан ари даараӡа, ишԥашәасҳәари, ахьӡ дуӡӡа змоу акы акәны ҳахәаԥшуеит. Ари ацәыргақәҵа, абри агалереиа аадыртаанӡа абиблиотекаҿы иҵәахны иҳамақәа рҟынтәи иалаҳххьан, аха Урыстәылантәи аусумҭақәа ааргоит анырҳәа, ҳаарԥеиԥшит. Аурысқәа иааргеит асахьақәа, урҭ аԥыжәара раҳҭеит. Аха иаарышьҭаргыланы иаҳҭаххеит ареставраторцәа аус здырулоз ҳаҳтәқәеи, Урыстәылантәи иаази, убри ауаҩы дызхәаԥшыртә еиԥш аусумҭақәа алаҳхит. Абылра анаҩс еиқәхаз аусумҭақәа рхыԥхьаӡара 150 рҟынӡа инаӡоит. Дара зегьы иахьанӡа иҵәахуп амилаҭ библиотека ахыбраҿы. Урҭ рахьынтә 19 усумҭа зеиҭашьақәыргылара иахьӡаз еиднакылеит раԥхьатәи ацәыргақәҵа агалереиа аиҭаира. Иара убас ацәыргақәҵаҿы ихацракын акциа, ҭыхымҭак, ҭоурыхк. Уи инақәыршәаны асахьаҭыхыҩцәа дара русумҭак, мамзаргьы ахатәы еизга иалоу ҭыхымҭак иадҳәалоу ҭоурых маҷк нацҵаны асахьаҭыхратә галереиа ҳамҭас иарҭоит. Акциа еиднакылеит гәык-ԥсыкала зус иазнеиуа асахьаҭыхыҩцәа рацәаҩны, ауаажәларратә усзуҩцәа, аҟазаразы згәы былуа зегьы. Аҳамҭас иаазгаз иахьӡуп Закат. Сара убри нас иҭыхны исыман. Егьыс аусумҭа дуқәа сымоуп, аха исылшоз ала сара исзымариан убри. Ихәыҷуп, аха ишԥарҳәо, сара сгәы иаахәоит, сгәы иақәшәом, даргьы иргәаԥхон, асахьаҭыхраҿгьы иқәҳаргылахьан, абылра ҟалаанӡагьы иргәаԥхон сҩызцәагьы, убри ашьҭахь исыман сааин, ҳамҭас ирысҭеит. Акциа ихалаирхәит Аахыҵ Уаԥстәыла зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы Тамерлан Дзуцев. Иара асахьаҭыхратә галереиа ҳамҭас иазааигеит ихатәы еизгаҟынтә аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рҭыхымҭақәа ҩба. Национальная галерея без картин национальных художников, она как-то неправильно звучит просто-напросто. И когда в прошлом году, 3 месяца после Великой беде, которая случилась, мы сразу подумали, что нужно как-то помочь. И тогда я решил свои домашние коллекции, те картины, которые мне давно-давно были подарены в Абхазии абхазскими художниками, вернуть в Национальную галерею, чтобы они здесь экспонировались. Потому что очень много людей приезжают в Абхазию, и они должны видеть работы абхазских художников. Абылра иацәынхаз асахьақәа иуадаҩзаргьы реиҭашьақәыргыларазы аус рыдырулоит Урыстәылатәи Аԥснытәи аҟазацәа. Ԥшьба-хәба аҟынӡа ҟасҵахьеит. Иҵегь ҟасҵап ҳәа сгәы иаанагоит, аамҭа маҷын, насгьы ари иара ахатәы кәымаҵама амоуп, ԥхьан исҳәан еиԥш, абылра иалҵыз аметодика даара иԥсыҽны иахьа ареставрациа дырҵоит, избанзар аӡәгьы дақәгәыӷӡом. Нас, уажә иаҳҳәап, амаслатә ҟазараҿы еиҳараӡак ақәа аннаслак, аҭәаак аҿы абри ашәыгақәа шьшьоуп. Хәыҷык иуадаҩын, аха исылшоз ахәыҷы ала аԥшра шьақәсыргылеит. Амца иацәынхаз ахьчареи ҳауаажәлар агьама бзиа рылааӡареи аҟазацәа русумҭақәа рыла акультуратә беиара аихаҳареи ирацәоуп асахьаҭыхратә галереиа адоуҳатә культураҿы иааннакыло аҭыԥ. Гәында Шьоуаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.